Merhaba arkadaşlar. Bugün size şömine yapımını göstereceğim. Yalnız şömine şöyle gördüğünüz odundan ev gibi olursa eviniz yanar. Yani odun, bildiğiniz odundan ev olursa yanar. Şimdi size şömine yapımını göstereceğim. Ben 5 adım yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani evinizi ne kadar büyük yaparsanız içine de olur da genelde mermerden daha iyi oluyor. Ben küçük bir şurada odası gibi bir yer yapacağım. Onun için yani hem video çekip size de göstermek istedim. Hem de siz de evinize mermerden ev yapınca şömine yaparsınız diye gösterdim. İnşallah beğenirsiniz. Boşu boşuna çekmemiş olmam. Normalde ben aslında bu ev yapışında size göstermeyecektim, hani kendim yapacaktım, hani sizi bekletmeyecektim. Size ne diyeyim, görmenizi istedim. Aslında siz yapmanız gerekiyor çünkü atarken bekletiyor, beni sıkıyor biraz YouTube'ya. Hani abone olursanız iyi olur arkadaşlar. Abone az şu an, yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şömine odası gibi bir yer yapmış yapacağım. Hem de size şömineyi göstereyim. Onun için yaptım. Abi bir odun bile olsa arkadaşlar evinizi mahvediyor. Aynen demesin. Şurayı kapayım. Benden şey istemişlerdi zaten, tanıtım istemişlerdi. Ben onu yaptım, kısa yaptım. Diğerleri gibi uzun yapmadım. Hani ondan kısa yaptım arkadaşlar. Bir fener alalım. Hani içimiz zaten şimdi size göstermek için süre az. Şimdi arkadaşlar ben şu kadar bir yer yapmak istiyorum. Kazıyorum. Şimdi arkadaşlar cehennem taşını alıyorsunuz. 2 çukur, 3 çukur fark etmiyor. Yerleştiriyorsunuz. Sonra tuğla, kalın tuğlayla ben üstünü kaplamayı düşünüyorum. Yani şu şekil yapıyorum arkadaşlar. Sonra bunu şu şekil, daha doğrusu şu mini küçük oldu ama ben bunu biraz daha büyütürüm. Şimdi size göstermek amacıyla ateş topunu alıyorum ve yapıyorum. Ve böylelikle olmuş oluyor. Asla sönmez altın cehennem taşı var arkadaşlar. Böyle. Bir yangın falan var mı? Yok. Olursa da arkadaşlar zaten çimenden olabilir. Ya da olmaz. Bakılmaya çimeni geçmiş mi? Normalde geçmemiz gerekiyor. Görüyoruz. Herhangi bir şey yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onun için böylelikle ben yeter dedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben burayı büyüteceğim, şimdi öyle oldu. Bu arada evim arkadaşlar, zaten evin tanıtımını yapacağım. Şimdi şöyle bir göstereyim video çekmişken. Görüşürüz.